Мұғлалар көбейген сайын, бінақылылар арта бара. Есімің нешек? Сфендияр. Халық осал қызы. Аларға ұлы да, мұлы да керек түбір. Законнан да қорақмайлар. Мен бір кімге де бір нәрсеге де шамын. Ләкін менім ұшанасын келе. Нифига ты здесь никому не нужен. И мечеть твоя, кроме тебя и дядьки твоего, тоже здесь никому не нужна. Шунды бейік бір күш барды. Мүсілманлар аны Аллаха Тағала Құдай деп ертелер. Жерде бөтен шанырлығын қолмаса, шуңа шанырға керек дей. Хамыл сені сақылап қалады. Әсвендияр, сен Аллаға шынлап шанасың ма?